d'autres images s'imposèrent à lui, plus heureuses, celle-ci. Jordana éclatant de rire dans le soleil de l'été, sur cette plage d'Espagne où il l'avait emmenée par surprise. Il la revoyait ici même, dans cette salle, sondant chaque paroi, persuadé qu'un trésor y était certainement dissimulé. Ou lui souriant gentiment quand il s'énervait sur sa voiture qui ne voulait pas démarrer. Des petits morceaux de vie, un puzzle d'impressions délicieuses. Mais pourquoi l'avait-elle abandonné ? Qu'avait fait la vie de sa Jordana ces 20 dernières années ? Pourquoi la lui rendait-elle maintenant alors qu'elle se mourait ? Et de lui, qu'en avait-elle fait ? Un être fermé, égoïste, n'existant qu'à travers les personnages qu'il créait. Soudain, une évidence perça l'obscurité de son esprit. Ce qu'il avait fait, lui, durant toutes ces années, mais l'attendre, bien sûr. Il n'avait été rien sans elle, rien ni personne, à peine un écrivain. Oh, quoi fallait-il qu'il la retrouve enfin au seuil de la mort ? Que pouvait-il faire ou dire à présent ? La carapace qui le protégeait de tout tourment et que le temps lui avait forgé du meilleur alliage allait-elle fondre, le propulsant enfin dans la vie, mais sans défense ? Il sentit une chaleur s'écouler sur ses joues. Il pleurait. Il s'aperçut alors que cela ne lui était pas arrivé depuis 20 ans. Il ferma les yeux, tentant de ravaler ses larmes, mais derrière ses paupières, l'image de son amie l'attendait. Elle le regardait tendrement en souriant. Quand elle lui parla, Frédéric eut la sensation que sa voix résonnait dans tout le château. « Je suis là, mon amour, n'aie plus de crainte. Je suis avec toi. Quelle que soit ta décision, je t'aime et je t'aimerai toujours. Dans ce monde et dans l'autre. C'est à toi de décider du lieu de nos épousailles, car nous sommes à jamais liés l'un à l'autre, nous le savons. Ni le temps, ni l'espace ne peuvent rien changer à cela. Pour une fois, écoute ton cœur, il a tant de choses à te dire. Laisse-le enfin s'exprimer. Ne le sens-tu pas battre en toi ? Te sens-tu vivant cette nuit ? Oh, Jordana, tu reviens après 20 ans, alors que tu m'as laissé seule, perdue sans toi. Comment oses-tu me parler de ton amour ? On ne laisse pas son amour dans le froid de l'abandon. Ah non, tu te trompes, Frédéric. Je ne suis jamais partie. J'étais là, à quelques kilomètres de toi. J'attendais simplement que tu m'appelles, mais tu ne l'as jamais fait. De quoi as-tu pris peur pour effacer un jour mon numéro de téléphone de ton répertoire, pour oublier jusqu'à mon adresse ? Jordana, cria-t-il, ne sachant que lui répondre. Frédéric ouvrit les yeux. Il avait parlé tout haut. La voix de son ami résonnait encore dans sa tête, mais il sentit qu'elle lui avait dit ce qu'elle avait à lui dire, et qu'il ne l'entendrait plus désormais. Il resta longtemps sans bouger, fixant le mur. Puis enfin il éclata en sanglots, de ces larmes qui pansent le cœur et l'âme, laissant s'échapper avec elles les non-dits, les peurs, les hésitations, les regrets, les remords. En quelques instants, il comprit de quoi se mourait Jordana. La voiture de sport avala goulûment les kilomètres. Il ne fallut pas plus de 2 heures à Frédéric pour se retrouver à nouveau sur le parking de l'hôpital de Montpellier. Bousculant tous les règlements, il surgit dans la chambre de son amie bien avant l'heure autorisée des visites. Elle dormait, un sourire léger sur ses lèvres pâles. Le jeune homme se jeta presque sur elle, l'étreignant avec passion. « Jordana, éveille-toi, écoute-moi, tu vas te lever. Nous allons partir d'ici, de cet endroit de mort. Tu vas retrouver la vie. Ce voyage en Chine dont tu rêvais, nous allons le faire. Ce sera difficile pour toi, mais je t'aiderai. Tu trouveras tes forces, car je vais te donner l'énergie qui te manque. Je viens t'offrir la vie, Jordana, ma vie. Ta maladie, c'est moi. Ton cancer, c'est mon égoïsme. Ta mort, c'est mon orgueil. Pour toi, je vais devenir vivant, généreux, heureux. Je t'aime, Jordana.